Бу курдук көрдөрөн туран сокуон үлэһиттэрин албыннааһынынан бүгүҥҥү уу объектарыгар сэрэхтээх буолуу рейдэтэ саҕаланна. Таһырдьа сөрүүн салгын, тымныы хахсаат тыал, итирик туруктаах түөрт киһиттэн турар хампаанньаны Өлүөнэ эбэҕэ киирэн сөтүөлээһини тохтоппотох. Онтон статистика көрдөрөрүнэн сайыҥҥы кэмҥэ ууга тимирии сүрүн төрүөтэ арыгы содула. Как купался? Нормально. Нельзя купаться в это время, знаешь? Можешь утонуть. Трагедия может быть. Кэмниэ кэнэҕэс аһыы утаҕынан төбөлөрө буккуллубут дьон инспектордар тылларыгар киирэн, сөтүөлүүргэ көҥүллэммэтэх сиртэн тэскилээтилэр. Күн бүгүн тустаах уорган үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэринэн, Саха сиригэр сөтүө кэмэ арылла илик. Билигин бэлэмнэнии, ууга куттала суох буолууга туһуламмыт үлэлэр ыытыллаллар. Элбэх кэпсэтии үрдүнэн, профилактика үрдүнэн син биир сөтүөлээбиттэрин курдук сөтүөлүү тураллар. Статистика көрдөрөрүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ холобур республика үрдүнэн 28 киһи сүтэн уонна тимирэн турар. Былырыын хүрбэт үөт киһи этэ. Көстөрүн курдук сыыппара былырыыҥҥыны куоһарбыт. Онтон көҥүллэммэтэх сиргэ сөтүөлэһэн утары тургутуу маннык хайысханан ааспыт эбит буоллаҕына, рейдэ иккис түһүмэҕэ суудуналаахтары бэрэбиэркэлээһин ыытыллынна. Маҥнайгы тохтотуллубут дьон докумуоннара, харысхал силиэттэрэ барыта баар буолан биэрдэ. Техника безопасности бартын тутуһабыт да киирэргэ тахарга жилет кэтэргэ пока үөрэнэ сылдьабыт. Ол эрэн, төһө да сэрэтэр, тургутар үлэлэр ыытыллыбыттарын үрдүнэн, кыра суудуналарга ыытааччыларга быйылгы уу суола арыллыбытын кэмиттэн үтүмэн кэһии тутуллунна. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика үрдүнэн 68 протокол толорулунна. Административнай дьыалалар сүрүн биричиинэлэринэн буолаллар уу суола арыллыан иннинэ уонна регистрационнай уонна судовой билиэтэ суох сылдьыы. Маны тэҥэ инспектордар өрүскэ киирэн уу ааллаахтары тохтотон бэрэбиэркэлээтилэр, ууга хайдах сөптөөхтүк сылдьары кэпсээтилэр. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ГИПС инспектордара уопсай 10 суудунаны бэрэбиэркэлээтилэр итиэннэ аҕыс киһини кытта сэрэтэр профилактическай кэпсэтиини ыыттылар. Онтон ыам ыйын сүрбэ күнүгэр ууга сэрэхтээх булуу ыйынньыга ыытыллан маннык рейдэлэр күн аайы тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Дьокуускай, Вести.